Assalamualaikum, hai semuanya, ketemu lagi dengan Mbok Jamu Herbal. Kali ini Mbok Jamu Herbal mau bikin herbal untuk flu, pencegahan flu, batuk ya, karena memang saat ini musim hujan. Kita nyalakan api dan kita cincang jahe sama kencur. Kita akan masukkan kencur sama jahe. Kita kasih sedikit garam, gula merah, kita larutkan sampai benar-benar terlarut semua ya, mendidih ya. Cukup mudah, ini herbal dapur dan untuk terutama penyakit flu batuk ya. Cukup kencur sama jahe, sedikit garam sama gula merah. Cukup mudah kan? Selamat dicoba dan mudah-mudahan bermanfaat. Nah, ini adalah minuman herbal alami yang cuma jahe, kencur, juga gula merah. Ini bisa diminum saat pagi hari ya, karena orang flu batuk itu dirasakan ketika pagi hari, terasa gatal-gatal di tenggorokan dan di hidung juga terasa sedikit berbeda pernafasan juga ya. Terima kasih, mudah-mudahan bermanfaat. Herbal flu batuk alami